гӕсгӕ амондджын у, йӕхи бӕсты чи цӕры. Нырма ацы рӕстӕджы, мӕнӕ ацы ӕнусы йӕхи бӕстӕй ӕндӕр ранмӕ чи нӕ ацыди. Фыдӕлты фарн, фыдӕлты рӕсугъд зӕрдӕ. Фыдӕлты бӕстӕ зӕгъынц, хуры бӕстӕ у. Кӕмфӕнды куы уай, уӕддӕр дӕ дӕ зӕрдӕ хӕсдзӕн уырдӕм. Турчы цӕрӕг ирон адӕмӕй иу Абысалты Хъырымы фырт Кая парахат ӕмӕ ӕнкъараг зӕрдӕйы хицау Ирыстонмӕ куы рцӕуы, уӕд сывӕллонау фӕцин кӕны нӕ ирон сныхасыл, нӕ адӕмыл, нӕ фӕндырдзагъд ӕмӕ нӕ зарджытыл. Нӕ урссӕр бӕрзонд хӕхтӕм зӕгъы, кӕсын мӕ фыдӕлты цӕстытӕй, цин та сыл кӕнын мӕхи зӕрдӕйӕ. Ныр ардӕм куы ӕрбацӕуӕм, махӕн афтӕ нӕ зӕгъут, уазӕгтӕ стут. Уый дӕр зӕрдӕ махӕн мӕнмӕ гӕсгӕ уазӕг дӕр не стӕм. Цӕмӕн нӕхи бӕстӕ сты, нӕ фыдӕлты бӕстӕ, мӕ мад, мӕ фыд ам уыдысты. Уыдон иудадзыг сӕ зӕрдӕ ам баззади, цӕмӕн бирӕтӕ нӕ иумӕ нӕ ацыдысты, сӕ къабӕзтӕ ам баззади. Ма афтӕ куы вӕййы, уӕд лӕгӕн дӕр, сылгоймагӕн дӕр зын нӕй, йӕ иу фарс йӕ ӕрдӕг ам баззади. Ӕз уым райгуырдтӕн, афтӕ нӕу? Фӕлӕ иудадзыг хӕдзары Кавказы Ирыстоны кой уыди. Ма иудадзыг ацы раны кой кодтой, сӕ хӕстӕгты кой, се фсымӕрты кой. Дзӕуӕгигъӕуы кой уыди. Ма мах дӕр афтӕ схъомыл кодтой нӕ хистӕртӕ. Мӕ зӕрдӕйы мӕн карӕнтӕн иууылӕндӕр ис сӕ зӕрдӕйы, сӕ зонды Ирыстон. Йӕ ныййарджыты кой кӕнгӕйӕ Кая фенкъард. Йӕ зӕрдыл ӕрбалӕууыд Хъырым ӕмӕ Шеринкӕ Ирыстон мысгӕйӕ мӕрдтӕм цы зӕрдӕимӕ цыдысты. Мад-иу арӕх ӕрымысыд йӕ райгуырӕн хъӕу Цыкола, йӕ фыды хӕдзар. Тӕхуды, загъта-иу, ӕмӕ ма зымӕгон уыцы кӕрты митыл иу къахдзӕф акӕн. Рӕстӕг уыди, мӕнӕ адӕм, пысылмон адӕм Мӕккӕмӕ кӕм цӕуынц, афтӕ иу рӕстӕг уыди. Мӕ хъуыддаг афтӕ у, машинӕты сбадынц мӕ иу хатт фӕзилынц горӕты мидӕг, уый фӕстӕ та фӕндараст сын зӕгъынц, мӕ уыдон Мӕккӕмӕ цӕуынц Азимӕ. Ма ӕз дӕр уыцы бон хӕдзар уыдтӕн, ма афтӕтӕ хъӕр нӕ кӕнынц машинтӕ, ма кӕсӕм Шеринкӕимӕ, ма мах фӕндаг дӕр ӕрбацыдысты, ма афтӕ хӕлӕгӕй кӕсы, мӕнмӕ афтӕ фӕкасти, кӕсын йӕм, ма загътон Шеринкӕ, ӕнхъӕлдӕн, зӕгъын, дӕ зӕрдӕй цӕуын дӕ фӕнды мӕнӕ Меккемӕ. Мама афтӕ мӕм фӕкасти мӕ загъта, Кая, ӕхца дӕм ис, уӕд мӕнӕн мӕ Мекке у, мӕнӕ Ирыстон, Чкола. Ма уырдӕм куы ацӕуон, уӕд уый мӕнӕн Меккейы хуызӕн уыдзӕн. Ма уый цӕмӕн мӕм дис фӕкасти, уый зоныс? Афтӕ пысылмондзинадмӕ баст иу сылгоймаг Меккейы дӕр фылдӕр уарзгӕ кодта мӕнӕ йӕ бӕсты, йӕ фыдыбӕсты. Ма уый диссаг иу хабар у. Иу та мӕнӕн мӕ хо уыди ам, мӕ фыдыхо. Мой скодта ам баззади. Хъаныхъуаты чызг уыди, уый зоныс? Уый та иудадзыг йе фсымӕртӕ нӕ ацыдысты. Ма иудадзыг ой койгӕнгӕйӕ фӕзиани. Ма афтӕ иу дзырд уыди йӕ чызджытӕ. Загъта, Туркӕй чи ӕрцӕуа мӕнмӕ, мӕнӕ Ирыстонмӕ, ӕз куы нӕ уон ацы дунейы дӕр, уӕд мӕм мӕ цыртмӕ ӕрцӕуӕд, ма йӕ къахӕй афтӕ ныццӕуӕд. Ӕз Абысалтӕй дӕн, мӕнӕ де фсымӕр дӕн, де фсымӕры лӕппу дӕн, чызг дӕн, зӕгъгӕ. Ма мӕ ӕз ам фыццаг хатт куы уыдтӕн, мӕ Хъабаны ком йӕ ингӕн. Ма уырдӕм аластой. Ма уый куыд зын иу хъуыддаг уыди, уый зоныс, зын иу хабар. Ӕцӕгӕйдӕр ныр ныр дӕр дзурын мӕ бон нӕй, цӕмӕн ацыдтӕн йӕ цыртмӕ, ма загътон, ӕз мӕнӕ Хъырымы фырттӕн райс, бахатыр кӕ. Бирӕтӕ ацы хъуыддӕгтӕ нӕ зонынц. Ма уый тыххӕн мӕнӕ ӕцӕгӕлон бӕсты чи цӕры, ирон Ирыстонӕй дардӕй, уыдоны тыххӕн цӕрын зын у. Адӕймаг, мӕнӕ афтӕ нӕ зӕгъынц ирон адӕм, бӕлӕстӕй сӕ уидӕгтӕй тох есынц ма бӕрзондмӕ цӕуынц. Махӕн та нӕ уидӕгтӕ ам баззадысты. Кая бирӕ уарзы ирон фӕндыр. Гыццыл лӕппуйӕ-иу арӕх райста йӕ мады фӕндыр йӕ къухтӕм. Фыд Хъырым аивадыл афтӕ ӕнувыд нӕ уыд, ӕмӕ-иу арӕх загъта сывӕллӕттӕн, уӕ ахуыры хъуыддаг кӕнут, ныууадзут ма уыцы уӕлдай хъуыддӕгтӕ. Уӕд-иу Кая рӕбинаг дӕр уатмӕ бацыд ӕмӕ-иу сусӕгӕй ахуыр кодта фӕндырыл цӕгъдын. Афтӕмӕй райдыдта цӕгъдын ӕрмӕст галиу къухӕй. Уый фӕстӕ мӕ мад федта, мӕ мын афтӕ зӕгъы, рӕдыд цӕгъдыс, у куыд къухӕй, ӕз та афтӕ ӕнхъӕл уыдтӕн, иннӕ инструменттӕ ацы къухӕй афтӕтӕ нӕ кӕнынц иууыл. Загътон, ай дӕр инструмент нӕй, уый дӕр афтӕ сӕ рухсаг уӕд мӕнӕ Чеджемты Ӕхсары иу ӕнхъӕн радиопрограмми афтӕ зӕгъы, иу сылгоймаг зарӕг, ӕнхъӕлдӕн зӕгъы, ирон сылгоймӕгтӕ сӕ зӕрдӕйы фаг нӕ дзырдтой дзыхӕй, фӕндырӕй дзырдтой. Фыццаг ардыгӕй чи ӕрбацыди сылгоймагӕй мӕнӕ ног адӕмӕй, уыдон сылгоймӕгтӕ сӕ фӕндыртимӕ ӕрбацыдысты. Сӕ ӕнхъӕлдӕн сӕ зӕрдӕйы афтӕ нӕ цыди. Ӕхцатӕ ныууагътой ам, зӕхх ныууагътой, фӕлӕ сӕ фӕндыр семӕ уыди. Уый диссаг нӕй. Дзаумау хӕссын зын нӕ уыди уыцы рӕстӕджы. Фӕлӕ фӕндыр ныуадзын сӕ зӕрдӕмӕ ӕнхъӕлдӕн нӕ фӕцыд ма уыдонимӕ ӕрбацыдысты. Ӕнхъӕлдӕн ӕз дӕр уыдонмӕ хъусгӕ, уыдонимӕ уарзтон ӕз мӕнӕ, мӕнӕ бирӕ хистӕртимӕ бадын, уыдонмӕ хъусын. Уӕд афтӕ бирӕ дӕр нӕ дзырдтон, иудадзыг хъусгӕ кодтон уыдонмӕ. Мӕ ӕнхъӕлдӕн уый тыххӕн ирон фӕндыры, ирон зарджыты афтӕ бирӕ уарзын, мӕнмӕ гӕсгӕ. Дӕсны фӕндырцӕгъдӕг нӕ дӕн, фӕлӕ уарзын мӕ мӕлӕты бонмӕ дӕр ӕнхъӕлдӕн фӕндыры хъӕрмӕ хъусдзынӕн, уый мӕм ӕнӕмӕнгӕй мӕ бон куы уа, куысты дӕр хъусын, мӕлӕ машинӕйы ӕндӕр куы горӕтмӕ куы цӕуын, уӕддӕр мӕ разы вӕййы дисктӕ, иннӕ хъуыддӕгтӕ ма иудадзыг ирон фӕндыримӕ фӕндагы цӕуын дунейы аргъ у мӕнӕн. Ныппырх сты ирон адӕм абон дунейы алы кӕрӕтты. Фӕлӕ кӕмфӕнды куы уай, уӕддӕр зон дӕ фыдӕлты. Уарз дӕ райгуырӕн зӕхх, дӕ адӕм. Мадӕлон ӕвзаг зонын ӕмӕ уарзын у райгуырӕн бӕстӕ зонын ӕмӕ уарзыны нысан. Ирон фынг ӕртӕ къахыл нӕ лӕууы. Иу куы нӕ вӕййы, уӕд къахыл куы лӕудзӕн адӕймаг. Уый тыххӕн уыцы къӕхтӕ уыдысты культур уыди, ӕгъдау уыди, ӕвзаг уыди. Бирӕтӕ диссаг сӕм фӕкӕсы, цӕй сыгъдӕг иронау дзурут, зӕгъын. Фӕлӕ махӕн та диссаг нӕ кӕсы, мӕнӕ иронтӕ не стӕм мах, ирон. Мӕ мад ирон. Дигоронтӕ уыдысты, фӕлӕ уаг не сты ирон дӕр, дигорон дӕр. Адӕймаг йӕхи ӕвзаг, йӕ мадӕлон ӕвзаг хъуамӕ зонӕн. Ныр ӕз ӕвзаг кӕд зонын, уӕд рухсаг уӕд Шеринка ӕмӕ Хъырымы фӕрцы зонын. Цӕмӕн хӕдзары туркагау нӕ дзырдтой ӕцӕгӕйдӕр. Мах туркагау уыдон та махӕн дигоронау, иронау дзырдтой. Ма уӕд сӕрыхъуылфы бирӕ истытӕ уыди, ма ӕз райдыдтон цалазон университеты фӕдӕн ма уый уӕнг иронау нӕ дзырдтон. Уый фӕстӕ райдыдтон дзурынмӕ. Ӕцӕгӕйдӕр диссаг мӕм фӕкасти. Афтӕ диссаг дзурын нӕ зонын, фӕлӕ ӕмбарын, истытӕ зӕгъын мӕ бон у. Дигоронау нӕ арӕхсун, ма хатир корун уыдонӕй дӕр. Ма иннӕ хатт ӕнхъӕлдӕн разӕй кӕронмӕ дигоронау дигоронау истытӕ зӕгъын мӕ бон уыдзӕн бахатыр кӕ. Бирӕ раздӕр нӕ зонын, ӕнхъӕлдӕн 15 азӕй раздӕр уыди, Цӕгат Ирыстоны уыдтӕн. Уӕд тынг диссаг мӕм фӕкасти. Ӕз афтӕ ӕнхъӕл уыдыстӕн, нӕ хистӕртӕ афтӕ нӕ дзырдтой Ирыстон, Ирыстон, Ирыстон. Ма загътон, уырдӕм куы ацӕуӕм, уӕд алы ранӕй ирон хъӕр цӕудзӕн, ирон хъӕлӕс цӕудзӕн, фӕндыры хъӕр. Ма кӕсын ма алчи уырыссагау дзуры ӕндӕр ныхӕстӕй ма тынг мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд ӕцӕгӕйдӕр. Ныр та тынг хорз мӕм бакасти хъуыддаг цӕмӕн, мӕнӕ фӕсивӕд. Ирон ӕвзагӕй дигоронау дзурынц, ма загътон, мӕнӕ ай у Ирыстон у. Ныр тӕрсгӕ нӕ кӕнӕм. Нӕ ӕвзаг дӕр бонӕй-бонмӕ хуыздӕрӕй цӕуы, фӕсивӕд райдыдтой иронау дзурын, фӕлӕ ӕххуыс кӕнӕнт хистӕртӕ уыдонӕн. Уыдон, уыдон куы дзурай, уӕд ма кӕстӕртӕ дӕр уыдоны фӕдыл цӕудзысты мӕнмӕ гӕсгӕ, мадӕлтӕ, фыдӕлтӕ. Курын уыдонӕй, лӕгъстӕ сын кӕнын сӕ сабитӕн, гыццылтӕн иронау мадӕлон ӕвзагӕй дзурон. Хистӕр зондджын куы вӕййы, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ скъола ницы у. Скъола истытӕ кӕны, турк афтӕ зӕгъынц, скъола ахуыр кӕны иунӕг, ӕгъдау нӕ дӕтты. Ма уый тыххӕн хистӕртӕ уым дӕр куыд у, мӕнӕ ныр иуӕй-иу хатт мӕнӕ ӕмбырд куы вӕййы ӕхсӕнады, нӕ хистӕртӕ ӕрбацӕуынц бирӕтӕ, ма кӕсын сылгоймӕгтӕн сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕнт. Уыдоны фӕрцы ныр мах, Туркы цӕрӕг ирон адӕм, диссаг нӕ зӕгъут, диссаг уӕм нӕ кӕсы ӕвзаг, ӕгъдау зонӕм, уыдоны фӕрцы уый. Уый махӕй нӕ цӕуы, хистӕртӕй цӕуы. Иу ӕмдзӕвгӕйы бирӕ уарзын, мӕнӕ Къостайы ӕмдзӕвгӕ. Уый мӕм диссаг фӕкӕсы, уый зоныс? Афтӕ цыппар рӕнхъ у. Уый куыд зӕгъы, ды дӕр ӕй зондзынӕ. Амонд зӕгъы. Ӕрра дӕн, цӕй амондмӕ дзурын. Ацы рӕстӕджы та амондджын чи у? Афтӕ нӕ зӕгъы? Мӕнмӕ гӕсгӕ, амондджын у, йӕхи бӕсты чи цӕры. Ӕнӕамонд стӕм мах. Цӕмӕн? Цӕрын ӕцӕгӕлон бӕсты, Ирыстонӕй дард, нӕ уарзон Ирыстонӕй дард. Амондджын та чи у, мӕнӕ Ирыстоны чи цӕуы, мӕнӕ мӕнӕ Терчы былы афтӕ хъал цыд чи кӕны, уыдон сты амондджын. Хуыцау ацы ацы рӕсугъд бонтӕ, ацы рӕсугъд ма зынаргъ рӕстӕгтӕ нӕ къухӕй ма райсӕд. Алы хатт дӕр цӕуын нӕ бон куы уа ардӕм, не фсымӕрты, нӕ хоты бадын, дзурын, хъӕлдзӕг ныхӕстӕ кӕнын нӕ бон нын раттӕд иунӕг Хуыцау, уымӕ кувдзыстӕм. Райгуырӕн зӕхх, зӕгъынц, мады ад кӕны. Мад та сывӕллоны куыд хъӕуы, афтӕ хъӕуы йӕ кары бацӕуӕг адӕймаджы дӕр. Махӕн Ирыстон у не стыр мад. Ирыстон нӕ рӕсугъд, нӕ уарзон хӕдзар.